tuáñra Bangali ókkol en hoódde. Ehór hotá yián uddá tuáñrattú, tuáñra zomir gotgodai uçón sa. Tuáñra Bangali ókkol en hoódde. Bangali ókkol hoónor motolob ki hoi faijjó né? Tuáñra zaga yiánor noó en hoódde. Aijja héndilla manúic hodúnore tuáñra duddi fundú aidde en hoódde óile, tuáñra cis yiánore hoddúr foijjonto amol goríba hoódde cis yiánore tuáñra logói. Aññí dase eçé bicí hotá nohoitó saidde, ya Facebookor mazé bicí issá hotá hoi félai hísabe, eçé hoir hísabe onora intu dase bana hóbor gán fúniba deri. Busidong Mongdur mazé 4000, 40000, 50000 anik dase rifuzi óiye, hítarare dase Mongdur mazé ar Busidongor mazé beca beci dase Mog bagi kermos ókkol gorer en hoór. Yar bade eçé Mondu mazé Kaiyandai, Siddabara, Middabara, Liddabara, Siddabara zedún asé, eri asé, ín no sini eri zaga ókkol. Ínore uçí zaito hoiyé de, tuáñrare hoiyé de ín. Óre hoódde kermos gorer en hoiyóre lekér senel ókkole. Honnín Bormís senel ókkol zin asé íne lekér. Mane ítara kermos gorer de yián dahár de yiánor foto yó ekkán dewa. Dekár. Tuáñrare eçé Mondu, Siddabara, Hadibil, Londogur bil, za asé tin uçí zaito hoiyé, ín tuáñrare hoiyé de. No? Tuáñra ín buijjó. 2012 mazé Aikkaf fana goijjé de hone, Aikkafor mazé Kintana hoóde íte zaiyóre fot dóitto sailde fot dóijje Mog ókkolor. Diyan kemot guli riport loitto no de 2012 mazé, ín hone Mog ókkole. No? 2012 mazé Busidongot no, auzubillahi minash shaitanir rajim. Fattorkilla Zulafara hoódde yiánor mazé tokriban 80-90 yián gór táke. Gór 80-90 yián foijjonto gór asé, fura hísab nai añáttu. Óite fare 140 yián hoil falla zone. To yiánore mukammol 810 gór uddá no táka fán gorí sák gorí haçi felaiyé de. Ín 2012 mazé tuáñra hoi faijjó né? Zulafara, Fattorkilla Zulafara hoódde yiánore sák gorí haçi felaiyé de. Ín tuáñrattu zana táka foribó. Aikkafor ziyán razdán, ziyán musolman ókkole loito, musolman ókkole ziyán boi dase Aikkafore, híye pawar yiánore lari di felaiyé de hone Moge. Ín tuáñrattu demagot táka foribó. Kermos gorer hoódde yiánor uldar mazé hoito saidde. Yiántu Tom Andrews hoódde, Tom Andrews hoódde, Rohingyalla buli ore hás raikké de. Tom Andrews hoódde, Bangladecor border kúli dile gobo. Yián kiccú de asé, ekulti, zin basito sadde, azaito sadde, manúic ín azai giyé fare fán, de asé, Amerikar kiccú kiccú zaga ókkolot, Uruppar mazé, Amerikar mazé, Australiar mazé, Koriyar mazé, beci maincé Arkanor mazé ebbar ógiyoi de genocide héndilla abbar no fán, héndilla asé kenza ókkol tuille dec ókkole. Dec ókkole asé kenza ókkol tuille. Yián de asé beci beci, mani tuille yián hoódde riya. Yar bade de asé Tom Andrews e ziyán hoóra, Tom Andrews hoódde íba UN ottí Rohingyalla buli ham goróinna diyé de. Te Rohingyalla leká zuká goríbolla diyé de riya, manúic uggúa. Tóile híbaye hoódde Bangladecor border kúli dile óibo, ar manúic zene ere guli fare fán. Kittú kúli diyé re? Ere zin hodún hóraf manúic dahait, ARSO namot foriso, mosolon. Inor foriso ki? ARSO buli hoiyóre nam duniya agura gori diye, zinore ARSO en hoó. Tóile inore, ine ze kisimor zulum gorer, dóri loi zo, bandi loi zo, lorai loi zo goi, gorer. Bout bála, tuáñra kemor mazé ze manúic ine ítarare mukabela goríbolla tíaiyó. Tarare mukabela goríbolla tuáñra zara tíaiyó. Yiánor mazé añí ekkán sálla diyé de tuáñrare, tuáñra golot goró, kiccú kiccú sis. Golot goró de tolla, tuáñra dase yiánor mazé thoki zaiba goi. Yián tuáñrare Bangal sorkare tuáñrare uza uzi lora lori gorá bad de. Fuain beçiyain. Othoba ene ki goriba de? Fuain nelai diba, beçiyain nelai diba. Jongolla buli hín jaiz asé. Beçiyain de mari faribo, fuain de mari faribo. Há. Amma tuáñra zi maror, hín bidiyo no goijjo. Ar hár hár uggúa manúic dóijjo dói fare. Hóraf manúic tuáñra hóraf de yián zana foribó, noóile kiyamotor din tuáñttú guná diya foribó. Hóraf de yián zana foribó, gom manúic no foribó. Ítara dóijjo dóile ekkuare mari félai no fare. Dóro, ekkán át ekkuare siri loi félaiyo, noóile át diniyan siri loi félaiyo, noóile théng ekkán siri loi félaiyo. Garit foijjé fán gorí, duniyar mazé hoto dóilla. Filim uddá no soóne tuáñrare, tuáñra oinno gin no de, filim hoóde hín hodún giya bana de.